Ay kanayon wala lang mo so request ya nalapod sa followers ko yaman kuno susika ya kalimutan ka. Ipanggasinan ko kuno katon ginawaan ko lang mo iya kumpos kanayon. Pilit kun ikakaya sumbang monlan bukur kama ang kapoy inawak la namin yadanong sualak agak nawawanges no bilbilang agmambago su isip mo siyak labat suwalan nay nayad gilig mo kasulabat ang ganoan to'y pilit ko umbatikan mo akla mairap ya tanggapan mo at kailangan kumulat nilabanan mo ang tulay agawat si kata ang gamot nagsamput la siya klaso nilimwanan mo ako gabayan na uputan lay pag-asa isay imis mo sunanang ko taang gano ang tusok kunwari talagang ako sa ragmatlan lingwanan ta kaya talaga ang gapulay aram yan na napambagaan say pagaw ko'y unsa sakit paano kuya tanggapin niya agkala umpawil tano na nunutan taka mataklay unluluwa ang gapulaso na ibaga ako lang talaga na bago so isip mo at lang talaga so wala desisyon mo tanggano ang tusupan pilit ko batikan mo akla mairap ya tanggapan mo akla kailangan kumulat nilabanan mo ang tulay agawat si kata ang gamot nagsamput la syakso nilingwanan mo ako gabayan na uputan lay pag-asa yasay imis mo sunanang ko taang gano ang tuso kunwari talaga laku sa ragya lingwanan taka lang talaga